Waalaikumsalam. Abang kok mau pindah ke kontrakan rumahnya Haji Sodik nggak bilang-bilang? Pindah? Siapa yang bilang? Lu kata siapa? Kata Babe, Bang. Babe kata Pak Odi. Pak Odi kata Kang Tisna. Kata Pak Odi, Kang Tisna tahu dari Abang kalau Abang mau pindah ke kontrakannya Haji Sodik. Masya Allah, Tisna. Abang kagak bilang mau pindah. Abang cuman bilang kali aja ntar bakalan pindah. Kagak bilang mau pindah. Oh. Saya lagi bingung, Bang. Bingung. Bingung? Lama di Jawa sih lo. Iya, Bang. Lagi bingung. Anak yang pertama 2 bulan lagi menikah. Alhamdulillah. Si Indah? Iya, Bang. Si Indah. Terus si Rohim tahun depan lulus SMA. Minta kuliah di Jogja. Syukur dah. Anak lu emang pinter-pinter, Mat. Anak abang juga pinter-pinter. Siapa? Tajudin sama Jamilah? Iya, Bang. Siapa lagi? Pinter makan. Lu punya ide kagak gimana caranya biar romantis? Saya tidak tahu, Bos. Apakah Bos bersedia saya tanyakan itu? Lu mau nanya siapa? Saya akan menanyakan kepada pemarkir, Bos. Pinter juga lo. Rumah lu yang mana yang lo mau jual? Itu, Bang. Yang di Rawa Bebek 1. Oh, yang itu? Masih ada yang ninggalin, tapi baru mau pindahan. Saya udah bilang rumah itu mau dijual. Iya. Ya udah. Ntar kalau gua udah ditransfer, gua kabarin lu lagi ya. Iya, Bang. Makasih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya. Tamu. Ya udah, Bang. Saya pamit dulu. Warung kagak ada yang nungguin. Iya. Salam ya sama bini lu, sama anak-anak lu juga. Si Rohim sama si Indah. Iya, Bang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu tadi saudara gua. Kamu nyari lowongan kerja, Pur? Nyari iklan Great Sale yang di Senayan. Oh, mau nganter Neng Ineke lagi? Kemarin nggak jadi. Oh, kalah saingan lagi, Pur. Hari gini nyari iklan di koran, di handphone dong, internet. Cariin John. Nggak bisa cuy, minimal segelas es dawet dulu. Ya udah bikinin satu. Sorry cuy, minimal 2 gelas. Buat siapa? Tisna. Buat pindahan. Oh, begitu. Iya. Lu dari rumah Haji Murad? Baru saya mau ngajak Babe ke sana. Saya dari rumah, Be. Tapi tadi saya ketemu sama Haji Sodik. Mau ngapain tuh orang? Iya, tadi Haji Sodik nawarin kontrakannya buat ojak. Hah? Apa maksudnya sih tuh orang pakai nawarin kontrakan ke si ojak? Biar gua marahin sekalian. Nanti dulu. Udah. Sabar atuh, Be, sabar. Sabar. Ngajak berantem kali itu orang ya? Udah, kita ke rumah Haji Murad aja yuk. Ngapain? Ya, kalau bertiga aman, Be. Iya. Nih cuy, Great Sale banyak di akhir tahun. Oh, gitu ya, John. Di mana, John? Di mana-mana. Di tempat kemarin juga ada. Cuy, bayar dulu. Minta Tisna. Bayar. Kan Pur yang mesen, John. Kata Pur kamu yang bayar. Kagak nggak. Kamu masih off? Masih. Sebel ya nggak bisa nganterin Ineke. Iya. Pan gua udah bilang, kontrakan si Ojak kagak bakalan gua jual. Iya, Be. Saya juga udah tahu. Lah, terus ngapa si Ojak mau ngontrak di Haji Sodik? Nggak tahu, Be. Tati nggak tahu. Babe tahu dari mana? Nih. Iya, saya dengar dari Entis. Entis bilang dikasih tahu sama Ojak di pangkalan. Oh, seperti itu. Iya. Kamu mau gue anterin ke Senayan lagi? Senayan. Ngapain? Lihat great sale lagi kayak kemarin. Enggak ah. Ineke udah belanja banyak. Duit Ineke udah habis. Emang Mas Pur mau traktir Ineke? Buah kelapa, buah asam. Ngapa muka lu asam? Pantunya kurang seru atuh. Alah, biarin. Cuacanya dingin. Gua kagak bisa mikir. Bos, saya baru selesai menanyain pemarkir muda-mudi. Apaan hasilnya? Kebanyakan makan malam dan membuat surat cinta romantis, Bos. Terima kasih, Bos. Bukan buat lo. Beliin kertas sama pulpen. Gua lagi kesel sama si Haji Sodik. Masa ngambil-ngambilin orang yang ngontrak di tempat gua? Nonton wayang orang di kota Banjar. Jadi orang kudu sabar. Ya elah lo, Rot. Gua lagi marah, lu malah mantun. Daripada marah-marah mendingan kita... Ah, udah. Gua kagak mau denger pantun lu juga ah. Siapa yang lagi mantun? Gua ngajak lo ngopi. Ke... Pa... Da... Yang tersayang, Ani. Pengen gua damprat kali ya, Ji Sodik. Ji, lu dukung gua kan? Ya, bagaimana ya? Si Sodik aja teman gua dari kecil. Orang dulu aja pergi haji bareng sama gua. Itu kan dulu. Lah sekarang lu mancing aja sama gua. Gimana sih? Mana lo? Beh, Ji, saya mau pamit pulang ya. Ada anu, ada perlu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang kok mau pindah ke kontrakan rumahnya Haji Sodik nggak bilang-bilang? Pindah? Siapa yang bilang? Lo kata siapa? Kata Babe, Bang. Babe kata Pak Odi. Pak Odi kata Kang Tisna. Kata Pak Odi, Kang Tisna tahu dari Abang kalau Abang mau pindah ke kontrakannya Haji Sodik. Masya Allah, Tisna. Abang kagak bilang mau pindah. Abang cuman bilang kali aja ntar bakalan pindah. Kagak bilang mau pindah. Oh. Assalamualaikum. Bang Doni. Gimana tadi? Iya. Beh, kopinya, Beh. Ntar aja. Jadi gimana? Kapan lu mau bayar rumah gua? Lah, udah. Kok lu kagak ngabarin gua dari tadi? Ya udah, ntar gua cek ya ke bank. Makasih. Iya. Salamin ya sama bos lu. Oh, iya. Assalamualaikum.